Maganu seejjinohu seejjo adha. Shawwuxino daammosi ledo looso adhe. Qennisira loosi'reemmo yee dayommo looso illete hoogoommo. Kalqete halantino gobbuwa uurrinsha taje leellishshanno garinni kalqete deerrinni xibbenna ontawo miiliyoone qaaqquulli doogimaroho heedhanno. Awuroppu kiiro garinni lamu kuminna lemiina lameho konne diro fultino xiinxallo leellishshanno garinni Itophiyaho lame bixxille lamala miiliyoone dagoomino doogimaroho hee'rannota, rooru kayinni hashsha minensa hare gale soodo quchummate fule huucci'ranno hattono qaaqquulle amadisiise huuccishiishanni heeshshonsa xiiwannota kullanni. Sidaama alba huucci'ra saalaho. Oosichi mininni fulara wore la'a fokkote. Ilino ayiddira injonsano hooggonsano. Ilino qaaqquulle riki'me asse amaxxe fula hoo'le amanyootinni lossi'rannano la'nanni dangoonni. Xa kayinni qaaqquullu, wedellu, jajjabbunna dhuku nooikki geerri heeshshonsa taqa doogimaro assi're hee'ranna la'ano hala'litanni daggino. Hashsha qorra, xeena, lolahonna sabba, barra arrishshote giiraato, qooru godowinni dandaa jajjabbankonni mitiimma ikkiturono, qaaqquullu aana kayinni coyi lowonta kaajjanno. Hawaasi quchumira afi'noommo qaaqquulli no. Qorra dandaa hoogge hurgufantanno helleensanni barrano hashshano doogimaraho heedhanno heeshsho kunni garinni xawissanno. Xa dayittonku hiittoyi gara qiida hiitto ikkite dandiitto? Mayinni ho'latto? Shara shara afi'rummoro sharu giddo galeemmo ku'lino. Ati sharanka hooggeeti togo ikkite goxootto? Afi'rummoro galeemmo. Gorcheeni da. Su'mikki? Melkaamu. Kaamuuti? Eshi hanni hiitto ikkite dayitto? Mamaro dayitto? Daa keeshshoommo. Lekkate daamuno koye daa keeshshoommo. Daa keeshsho koye hee'reemmo. Koye gobba gobba galaaye. Afi'rummoro itte goxeemmo hoogummoro calla goxeemmo. Xa diro me''e ikkaahero afatto? Dirikki me''e ikkaati? Xa daammo waro tonne dirooti yino anni. Tonne diro ikke hee'reenna hedawo? Xa hakkuyi kawa me''ehoro diafootto? Doogimaroho galtanno qaaqquullino ikko wedellu addi addi korinni daansa kullanni. Buxima, illoonni hosicho lossi'rate aana leeltanno amanyootiweelle hattono darawote xiiwonninna loosu hasattonni dagge dagguhu gedensaanni kayinni heeshsho injaa hoogganna doogimaroho heedhanni heeshshonsa xiibbanno. Intummo mite afi'nummoro inte hoongummoro intummokki gonxi bulleenta huucci'ne intummo. Ama dino annu no ama ba'adhe. Annose gibbe fulte ba'e. Anfoommore kura laandoe qodhineemmo woyte hoongummore intummokki galleemmo, afi'nummore inteemmo. Gonxeemmo soodo soodo gebe adhine ha'ne kuri hirre hakko intonseemmo. Tini duunante alabbaati hirtaahu shiima birreeti. Diri'ya tonaa lame. Kawira daa hanafittonku mee diro ikkaati? Onte lee agana ikkawo. Alaande dinqe afi'rummo gaarre sagale hidhete galino. Iidu xaadayennano maa assina gonxa. Turi dikko turi shara hollana hiissite ho'la? Aa ho'leemmo hakko gari hee're goxee kae. Konni albaanni rosaminokkihu aleenni qaaqquullu, wedellu, amuwu ጭምር woraddatenni katama hige kaentinni woyim quchumma hige kaentinni fulate akati yanna yannantenni alba Sidaami giddo rosaminokkihunni aleenni leellaati noohu. Konnira yaw babbaxxewo korkaatubba heedhara chaaltanno. Buxima ikkitara chaaltanno. Wole widoonni kayinni woyyaabbino heeshsho hasi'ratenni yaw sorote laonni katama hige kaentinni bobbakkawo garaati noohu. Wole widoonni kayinni jaalla xixiibbanni kakkayissanni cimmir katama higge kaentinni bobbakkawo garaati noohu. Looso hasi'rate fultawo. Koye dagguro kayinni Hattee hasidhino garinni coyi ikkawo gara chaalanno. Konni kaehunni doogote galtanno. Hakkuyi kaiminni babbaxxewo dagoomittete miinju hattono tii'u qarri mitiimma giddora hige noohuna. Oosote ledo soomme doola fuloommo fuloommolla gatoommo ani koye. Maa ittinayiro hanni kulie. Birfaare mannu hasirira beyyaanete noora. Huuccidhine ittinay? Xa togo qiididhinayi togo huxidhinayi wote xa tenne heeshshote tini baxxine heedhinayi hee'noyi koye ka'ira maati hexxo'ne xa? Ha'neemmone umo birrongo. Hiikkira iddira harate hasidhine? Dange geeshshinoommo. Mine hiittoo hee'nerono danfoommo ko'o. Ko'o hee'nayi hee'noyi heeshsho maatiro diaffino? Danfoommo. Ha'ne egenno. Isi kawii tuulate dayino ka'i. Isi? Cume daamo? Cume daa cume daa kae tuulate ama aalaho galeemmo. Ama aalaho noommohu cumenni kawira dangee wo'munku dangeena gite gutanya la'e yine gite gide hakko worre ninke ama'yawa ama'yarano loosu hakko tuulate maazgaajja doogo fiitaana hakkira dango loosisire dange hakkiicho karaayya'ne galle. Hakkiita kawira hiitto ikkite dayittoyi? Kawira hakkiichinni tuulatenni kawira daa 9 birreeti baasi. 9 birra baatete? Xa tenne amakki ledo xaadde egenno? Affu ero janta hadhe daa. Kawira dagguro? Kawira daggino affa goxeemmo annaffino. Gante hadhe hadhuro wirro wirro agurte daatto? Shawwoteno daammosi looso hadhe hedhe. Ate amakki ledo heeratenna togo ikkite huxidhaa heerato hiitteeti woyyiteenna dayitto? Minu heereennansa giwidhanno. Minu heereennansa giwidhanno? Aterano? Ani dheertote iyya qiixe lemoo birreeti. Ani harate lemoo birreeti harate akkira. Insa tarate? De ninke tarate. Cumike harate lemoo birreeti isu lowo birre. Insa gobba teertote ninke humuleete la. Hakkoyeta birra hoogeeti? Bucha fooni qaambacho. Hakko hakko sabara waaratete jette malganni lammite. Doogimaroho heedhanno qaaqquulli bisinsa aana addi addi mitiimmubba iillitannota kullanni. Sagalete hoonginni godowu qooqeenna iillannonsa xiwana lendanna. Hattono hakkoye qole hoo'late yite jangalle assitanno addi addi xagga horoonsidhannote. Gobbaanni woraddate quchumma lendanna addi addi qooxeessubbara qaaqquullu akkala waa ange tungoonni xeeqe giddo beenzile wodhite xuuxxanna la'ano rosantanni daggino. Iske digaabbe. Ayyere lamassa gibbe. Xuusete giddo hakka hee'ne bati'noommori dino. Caatichonkeeti qama'neemmoti qama'ne ka'nummoro dange alante kitikine dango xateella wore assineemmori dino. Mitoote xa'mitaa mitoote duutaange mitoote agadhine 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 honge gurreemmo sammi. Maa abbitanno? Dange ha'neemmo'ne kaanseemmo'ne taa yitaate sammine agadhineemmo agadhineemmote hakki daggaari dino shiqaari dino mittore hakkolle hee'ne. Buximaan labbite. Machaa'oommero difulle. Machaa'oo genala fulle itoo gante kawa. Mitu kayi injee heereennasi fulaa. Mitu injee heereennasi wodanisi busheeni fulaa mitoo machaa'oo gena mulla dayagote koye qale qiidaora. Aya qiidu ganannanke xeenu gananke anfumma calla galla intumma mite hudi'ne hee'neemmo qarramma isera onse. Daammonku dironna 4 aganaati. Bashshonku loosu shiimu noonkenka. Looso taffi taffine koye katama gebeya ha'ne loosi'neemmo. Loosi'ne ha'noommo loosi baita xa hingeemmo hoonge inteemmori nafa hoonge huucci'ne intanni koye gobba gallanni hattoonni hee'noommo. Loosu mayira bai bashsho noohu? Hiitto ba'a dandiiro dafoommo. Xa oosono batidhaa dagguta loosuno baeenna loonseemmoha loosano hoonge sammine gobba gallanni mannu unkete huucci'ne intanni hattonni hee'noommo. Looso loosireemmo yee daammo. Loosireemmo yee daye looso hoogoommo. Looso haseemmo farreemmo looso mittore diafi'ne. Gimbaata qenisiriwa loosireemmo yee daammo. Qenisira loosireemmo yee daammo looso illete hoogoommo. Bakka harammora birra hoogoommo. Xibbe nantaa birraati lemoo sajjoo birra afi'ni hakku qursete disa'a sagalete hoonge hakkoye hoonge qarramme galleemmo gonxeemmowa loosu konni kaehunniiti. Eedamadoommo dadho. Loossa sireemmo loose woyyaaweemmo akka yee daammo loosa hoogoommo koye. Harammoro uddire qayyadheemmo dino maa ikkeemmo yeemmori mayyaa hareemmo yaanni koye bae aguroommo. Tini hakko heedheenna quchummate kuni qaaqquullinna wedelli moorunna mulqira hala'litanno gedeno kora ikkitara dandiitanno yine yaandanni. Kawi masaafaru nafa afi'nummoro ko'o marre togoora ha'ne mayine ofollineemmo yaate ka'noonni kawaanni hinge ba'ate daraja iillinoommohu kawi uddi'nummokkinna afi'nummokki mayine ha'neemmo afi'nammora hende dange yinanni hattoonniiti koye ba'noommo. Hakkiya ninke woluuddu gede ikkine hakkiya diba'noommo hakkiya ba'noon dibati'noommona kayinni tenne shiima shiima caate qiido daafirane qama'neemmo. በብዙ ቁጥር የሚቆጠሩ የክልላችን ህጻናት አዲስ አበባን ጨምሮ በተለያዩ ከተሞች በጎዳና ላይ ይኖራሉ። በጎዳና ላይ ሲኖሩ ከፍተኛ ችግርና ሞት ያጋጥማቸዋል። የትምህርት፣ የጤና፣ የመኖሪያ ቤት አገልግሎት አያገኙም። ህብረተሰቡም ስለሚያገላቸው ችግራቸውን የሚረዳላቸው አካል የለም። የመንግስት አስፈጻሚ አካላት ጭምርም አይተው እንዳላዩ ያልፏቸዋል። የጎዳና ህጻናት እየበዙ መሄድ በማህበራዊ፣ በኢኮኖሚያዊ፣ በፖለቲካዊ ዘርፍ ላይ ተጽዕኖ ያሳድራል። ሀገርን ከማልማት ይልቅ ለጥፋት ይሰለፋሉ። የጥፋት ሃይላይት መጠቀሚያ ይሆናሉ። ህብረተሰቡም ስለሚያገላቸው ህብረተሰቡን ለመበቀል ይፈልጋሉ፣ ይሰርቃሉ፣ የአካባቢ ሰላምና ጸጥታን ያውካሉ። የጎዳና ህጻናት በሚበዙባቸው አካባቢዎች መንግስት ለዜጎች መብት ትኩረት እንደማይሰጥና በአካባቢው ረሃብና ችግር እንዳለ ያስመስላል። Kuni qaaqquulli rosu mure agure ka'enti daanno qaaqquulli calla dikkino ወጣትና looso dagganno fultu gedensaanni doogote galtanno mine galamanna dikkino kuni dayi gedensaanni doogote xeenu heera chaalanno arrishsho heedhara chaaltanno kuri baalu insa iimaati sa'annohu wole widoonni fayyimmate iima umosi iillanno mitiimmubba heedhanno xissama heedhanno taraawanno xisso umisinni insa iima iillitawo garaati laa dandiineemmohu mare ka'entinni akka'mate fayyimmate owaante mare ka'entinni akka'mate widoonni አንደኛ huwanyono hooggara chaaltanno hatte likkenino injiino ikkitubba heedhannokki daafira tenne widoonnino babbaxxitewo xissorano reqeccitawo garaati noohu ganamate hunaano assine ka'neentinni la'nayi daafira assitewokkihunni huntewokkihunni cimmir insa iima iillitawo kado heedhanno. Wole widoonni kayinni la'neemmo woyte kayinni quchuma umosino tini hala'lado qansichaati katama fule ka'entinni noohu Sidaami gede yaw xiinxallo መሰረታዊ soorrubba gari xiinxallo assa hoongirono kayinni noonke tajenni laa dandiineemmo yaw hala'ladu qaaqquulli katama fuleeti noohu wedellu batinye fuleeti noohuna kuni kayi katamaho wole widoonni katamaho sigaate ikkewo garaati laa dandiineemmo. Konne yineemmo woyte katamaho mulqira ጭምር leeltanno mobaayila'oo qansichu iiminni katamu nawaare iiminni mobaayila'oo borsa'oo woxe kiise giddora ea leeltanno. Wole widoonni katamaho mooru hirra chaalanno moorahono ጭምር ተሳተፋ ወለ ወንጀል ጭምር ተሳተፋኖ። Arara daa''ataanonke xafameemmo Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma Yirbu quchumiraati Borrichu woradira yaate doogimaroho noo qaaqquulli kunni alba rosamino garinni jajjabba quchummara Hawaasa lendanna jajjabba quchummara calla leeltannoha ikkikkinni togoo shiimammaadda quchumma woradu mereershubbarano qaaqquullu doogimaro fulte doogimaro addi addi barandiranna doogote galtanni nootaati la''ate dandiinannihu. Xa ninke afi'noommo qaaqquullino rooru doogimaroho galtaatanna roorenkanni konne gala calla ikkikki afidhure ittuu gedensaanni mitoote hude hawate Beenzile ufuuffannotanna tenne beenzile ufuuffu gedensaanni isenni dimbite hudensanna addi addi qarra habbannotaati xawissanna la'neemmohu. Xaphoomunni la'neemmo wote Sidaami dagoomu qoqqowu mootimma gede doogimaroho galtanno qaaqquulli hedo mininni fulte dooggate galtanni busha heeshshora heedhanno qaaqquulli bikki yanna yannatenni lexxanni dayinotanna jawiidi dagoomittete qarra ikkinota kowiicho la''ate dandiinanni. Tenne ledo amadisiinse hanni kuni qaaqquulli mayitanno yitannota mitto qaaqquulleno hasaawinseemmo. Ati hiikki dayittoe? Irbadu wancho. Mayira dayitto ayiddinni? Giwame dango. Sagale hoogeen sama alete. Sagale hoogeen agure dango. Dagginihu gedensaanni ma heeshsho heedhinayi maa ittinayi? Inte bulli afi'nummore kaicho kumi yogorre inteemmo hakkoye baala. Alba ayidde heedhino woyte roso rossinayi? Ee. Ronseemmo baala. Xa kayi agurtine daggini Xaala minira gobbi agurre dangoommo kowiicho baranduwate galleemmo baranduwate manna faakkiwa koo manna faaba baranduwate ayiwano ikko hakko galleemmo. Roso rossinayya? Alba ronse ka'ne lagurroommo kawa hingummonku beenzile saambanni hakkii calla lagurro. Koo halaanduwano xinqirareemmo koono baankete albaanni motorete raa kaartoonuwa diphe. Mitte woricho allaa'lommoro ani kawira dayemmo ani kawira goxammora borko ikke. Ninke rosu owaante nafu uytunkeha ikkiro ronsanni ayiddinkera ha'ne hattonni hee'neemmo hasatto noonkena insa kayi mangiste ninkera insa kaa'liteemmero shiima looso nafu faxxarteemmenkero looso hakkoye loonsanni hee'ra dandiineemmo yineemmo. 2014 maarote diri giddo calla katamu seeftineetenni Addis Ababunni horaameeyye ikkitawo gede yaate. Konne psychosocial silxena uyneenna leewu agani qajeelsha uyneennansa toqaamete giddo e'e kaentinni qajeelsha adhite daggino ooso kumu alee ikkitino oosooti Sidaami giddora e'inori yaate. Kawiichira daggeenna ninkeno ha'ne ka'neentinni maatete ledo massine ka'neentinni karsiinsoommori Hawaasi quchumi giddono konni albaanni qoqqowo ikkate albaanni loosantino Debuubi qoqqowi giddo heedheenna loosantino xiinxallo no. Xa kayi muli kawa ninkeno xiinxallo assate qoqqowu pirezidaantichi ayirradu pirezidaantichi raga woreenna qixxaawo baala gundeeti hee'noommo. Kayinni Hawaasi quchumi giddono kiironsa 3 4 kumi geeshsha ikkitanno qansooti qaaqqu kayise wedellu, amuwu hattono geerru manni cimmir doogote nootaati la dandiinannihu. Doogimaru heeshsho heeshshonsa assidhe heedhannori Addis Ababaho, Hawaasanna labbeemme jajjabba quchumma lendanna woraddate quchummara mitiimmate noo qaaqquulle mootimmanna mootimmannita ikkitinokki uurrinshubba doogimarunni kayisse heeshshonsa massaqqitanno gede shiimammaadda irko assitensa maatenniwa qolteenna mito mitowa tenne yannara danchu deerrira afantanno qaaqquullenna wedellano Sidaamu televizhiine la''ate dandiitino. Ninke tayxe diro Hawaasi quchumi giddo calla onte dirijjite ledo tafararramme ka'neentinni loosu kaayyo afidhanno gede assinoommo qansichi kiiro la'neemmo woyte wode 610 qansichi qajeelsha uyneennansa qaaqquulle, wedellano, geerrano taqwaamensa giddo massitu gedensaanni lee agana qajeelsha uytannonsa yaate. Biyaansi godaanu heeshsho iiminni astasabensa fultawo gede, heeshshonsa woyyeessidhawo gede, loosidhawo gede, loosu injo kalaqate iima hakkeeshshi yanna silxeena adhitu gedensaanni kaimaho ikkawo woxe uyneennansa loosu giddora e'ewo garaati noohu. Wona kayisummonte gede 710 qansichaati tenne pirogiraamenni korameeyye ikke qoqqowu deerrinni yaate. Hawaasi quchumi ledono ተመሳሳይ looso loonsoonni. Hawaasi quchumino kiironsa 900 alee ikkawaati. Hawaasi umisinni bajete amade kaentinni loosu kaayyo giddora loosu kaayyo afidhawo gede asse kaentinni looseehu. Ninke marre la''a hoongommona afa hoongoommo daafira anfeemmori hakkeeshshi geyaati. Insa indegena wirro galtu gara galturono heedhuwa shaa heedhurono kawa daggeenna mayimmansa hakko anfeemmo ikkinnina mayimmansa magari galtanoro gobba galtanoro mine galtanoro danfoommo ninke geessa afihulla afeho ikkinnina ninke marreemmokki daafira magari galtanoro magari nooro ninke afa didandiineemmo. Kawiya Addis Ababu Gojjaawe barandu dangoommo dadda'line hee'noommori gobba galleemmo kaa koye dadda'line tirfi'ne hee'noommo koye hee'ne kawiya heeshsho woyyitaanke. የተወሰነ ሰዓት ኮሮኑ ምክንያትን roso ronsayi hee'noommore timirte aggadantuta Hawaasira hee'noommo. Hudete ka'noonni kokkeno dafi'nanni intannita aggiwaawe sagale dafi'nanni qiidu gananno uddi'nayi uduunnicho dafi'nayi lekkate wodhinayiri gari dino saamuna hidhinayi saante dafi'nayi hakkunni ka'noonni qimaalo umisenni qarrissanna tennenni heeshshonke balaasha'noommoreeti gamaddeonke. Anu umi'ya heeshsho xa umi'ya loosire woyyaawe noommo. Loosire woyyaawe timirte rosanni irshano giwirinnaho e"e daare kalaqire umi'ya heeshsho woyyeessireeti noommohu. Uyitewoe baatooshshe saada hirteennae adhe qae hige hattee saada allayaranni insa allaa'lanni gamu gama gama shaffataate insa qayaayaranni samzicho hidhanni biireoo daftaraoo goofaote hidhanni hattoo gariiti noohu. Doogimaro konne albaanni bire timirte tamaaraa heere heerakki shiimuri hoogeenna daftarranna uduunne hidheemmore hoogeenna fuloommo doogimaro. Fuloommona hakkii qole insa fushshiteenna amaddeenna insawa lame sase agana geya keeshshe agure wirro higoommo. Wirro qae higoommo qaete heeroommo xaa Alba hasattote geya ikkine iillineenna ki mangitte hasse abbitu wote hagiidhine marre adhinoommo irbunni. Adhinummo saatera hareemmo yaanno wote hadhooti mooticha aballo iddu badaxxineemmona hadhooti ikkinummota ikkine badaxxineemmona tamaari eballo yaanni seejjira seejjirate. Ku'u isi baari noohu xa 12 gudino taate. Malamannummo gedensaanni tequwaamete giddora e'awo gede assineemmo. Hakkiicho marte keeshshitaa yannarano sagalensa galtawa baala mangiste widoonni qote chaalleennaati hakko lee agana keeshshitannohu. Fultu gedensaanni marte qalaqqallaa woyte mitto mittoho ቢያንስ 12 kumi geeshsha ikkawo woxinniiti. Woxe dinsa uyinannina marre dikkote hajo la'ao akaale marte ka'entinni woradu noowa uurrinsha noowa kawiichinni mannu noowa marte ka'entinni saada hidhaa ikkiro saada doodheenna yaate doorreen hakkiicho hidhe ka'entinni dange garaati noohu. Wole kayinni eo afisiisaa looso giddora e'awo gede hasidhaworira hasattonsa garinni bande ka'neentinni hatte likkenni ha'ne garaati noona yaw tayxeno ምናልባት xa muli yanna giddono haaru garinni tafarramme ka'neentinni loosu giddo widira e'ate qixxaawote iimate hee'noommo. Keeraancho sagale taanoommo, keeraancho ma'nara keeraanchowa hosaanoommo, keeraancho ma'nara goxaanoommo. Haanja caffu timirtera bire 9 kifile tamaaraanoommohu agure hakkira roommo hakko keeshshoommohu agure daye xa lee qaxxaloommo leete lamala saoommo xa. Buximano mannu labadaxxe hunaana buximano batidhukkinni oosichi hajajama gimbo widoonni amano annuno badaxxineemmo yaanna kayinni oosichi xaa yanna ikkitino daafira amanna annate annaho hajajama giwaa garinni lafularano. Harara wore la'nayi ge harara oosichi amate mineenni injonna assote giddonni amate hajajama give kaentinni fule uminsa hajonni furruqqi haranno oosichira hige amanna annu xaa oosicho janne gadachineenna ishi yaanno ikki daafira facci assine agurranni mito wote kayinni seejjinta mitu seejjo maganu seejjinohu seejjo adha mitu kayi maganu mannahono alee higinohu maganu mannu yaannotano adhaa ikkihu oosichu amateno annahona alee higinohu haranni lanoota ikkina hakkoye qolle hiissine hayine agurrayi hakku qolenti amate isho gimbo hare umisinni hare umisi higaalena. Doogo hossaayineemmo ooso ofistireetete worada kayi agurte roore ooso ma ikkitaa Hawaasanna hakka Addis Ababaho yinanni widooggeeti hadhaahu roore yannara Hawaasa hadhutanna Addis Ababa hadhu ooso dirijjituwa doogote hedhaata ooso tenne kayisse abbite maatensa ledo karsiisaawute ninke ledo woradu loosaasinenna dagooma jo borroomini ledo mittee halanteeti yaw abbite maatensawa karsitaahuna. Xinaate beesebe xinaate assini sa'aatera afi'noommohu ትክክለኛ ምክንያቴ ወይ korkaata ikke ka'eentinni ooso mini fushshaa yine hendeemmo gari la'noommo ooso sase ooso callate. Hattino annanna ama afidheyo ikki ooso sasu beetti callu no. Wolootu kayi roore oosona mayiraati ya mini fulte hadhaahu yinanni wote looso hasi'neemmota huneetaati kakkayissaahu. Hakkii sa'eenna mite mite yannara ayiddu xiiwono no. Eweli beetti hare kaeentinni saante abbiyona irko abbiyona ha'nu hedoonni irko hidhaa daafira ki'neno hadhine woxe abbinayi gedee xiiwono noo gedeeti wossananteyo akkawaawira la'neemmohu. Ooso gobbara fultewoti ninke marraju gede taje gamba assinoommona 224 ikkita qaaqquulli doogote aanaati heedhaahu. Doogo fulate korkaata ikkaarichi no mite kuni woradi tefanaqqaye olluubba batidha woradaati. Miknaatum ollaa kuni woradi lame lame garenni gicciite no woradaati. Tenne gicciitenni hakka lee ollaa ikkita manni tefanaqqalameeti fulinohu. Tenne keezenni ooso doogo fulate gadadanta laankihu kayinni buximate. Buxima yaa wo'ma ikkikkinni sa'e sa'e buxima noo daafira buxima dandaa hooggeeti ooso godaana fultaahu. Hakkii saerono wona xa'mo xa'mitinayinte gede mite mite ooso olluunni kawi gaxaretenni baadiyyatenni quchuma higge harate rae noonsa. Tenne koyiicho annahonna amate hajajama gibbeeti. Soqqinayata sokka gibbe ama lalo allaalinke tata timirte tamaarinke tata kore gibba daafira ko'icho netsaanetete uminsa baxxu gede heerate hasidhaa daafira konninniiti harate rae batiransa. Ikkollana qansootu minira higa noo gedee heedheenna doogimarunni qaensa higganno yannara addi addi mootimmanna mootimmannita ikkinokki bissawiichinni uyinanninsa irko xiinxallotenni irkisama hoogase korinni sufantino heeshshora ikkannohunni roore xaano qaaqquullu gobba higge caaqqitanno wirro doogimaro fultanno gede assanni no. Hattono qaete gattino qaaqquullino konne qaaqquulle la'anni doogimaro higge goshooshantanno gede assitanni noota la''ate dandiinoommo. Kawiichi adhite hadhu gedensaanni hakkiicho jaalla la'ara chaaltanno. Kawiichi xa fulihu adhe ha'riricho wona kensante gede mare ewelichuno mare kaentinni katama quchuma mare kaentinni saa hidhaaricho afire dayino woy gerecho hidhaaricho afire dayino woy meicho hidhaaricho afire dayino yitawo garinni sorotenni kawa hige fultaaricho no. Ninkeno yaa xaadanke loosu giddo hee'noommo daafira togoori xaadannonke. Ninkeno yaw fees assineemmo mitiimubbaatina. Maatete hajajama giwe kaentinni fula akatubba no. Babbaxxewo amalira riqiccitawo woyte hajajama hoogate akatubba heedhara chaaltawo. Maatete yaate dimacciishshitawo, ama yaannoha annu yaannoha dimacciishshitanno. Konni kaeehunni loosono gibbir cimmir gibbe fultawo. Garamaano coyete woyte kawiichinni ha'ne massine qolleemmo woyte buximate calla yineemmokki gede annu gate lowo gate afi'rino, jawa jiro afi'rino. Hakkiichinni kayinni hakkoye loosa gibbe kaentinni agurte fultawo. Togoorichi yawo xaadanno hee'ranno. Tennera kayinni yawo konne xa bae dayino amanyootenke galagale kaentinni hedote hedo soorratenni dagate giddo hedo soorratenni soorro abba loosa hasiissanno. Lawishshaho maate uminsannino qaaqquullensa qaaqquullikki geeshsha lossate halaafinatu noonsa. Tini yawo higge mangiste umiseno cimmir qaaqquullu qaaqquulleholla qaaqquullu qaaqquulleholla qaaqquulle yawo xibbaqu hasiisanno kelelu hasiisanno. Tennera hajajama gibbo yinanni ikkito heedhara chaaltanno gin yawo halaafinate adha hasiissaati maabarasebetenna woynim qansichaholla. Addis Ababu jammarre lowo ooso yinanni deerrinni beetesebete ledo karsiinsoommo. Xaano kawaanni kayinni beteley Hawaasi quchumi baalunkoho Hawaasi quchumira dagge noo godaanu qaaqquulli woraddatella fultinote, dikawii calla fultinote, woraddate fultinote. Woraddate kayinni konne Hawaasa muccicha godaanu qaaqquulli muccinoha qaaqquulluno minensa heedhe rossawo gede roso injeennansa assate loosi xaano lowohu agadhaawonketa afa hasiissawo. Qaaqquullu godaana fulaahu qarru mikiniyaatiiti umihunni, layinkihunni woy jaalu giffiite, sayikkihunni kuri azewaawaarete yineemmori fula dandaa. Kuri gargarate haja la'awo bissa ledo loosatenni lowo soorro abba dandiineemmo, soorrono abbinoommo. Loonsiro aye woyteno soorro daggaata amada hasiissawo. Iso ane agurina anera badheeno ilama nafa fultara tenne dihasireemmo ani. Dihasireemmo xa konni ka'a heedhaa heeshshora maahibiraawe heeshsho loonse Giwirinnaho hinge timirtete gari mittee ha'nanni lamenka amadisiinse limaatenna timirte mittee amande ha'nummoro dassi yaannoe anera. Ninkewote Maganu kaa'leennanke umonke chaalle xa irsha loosi'nanni hexxo assi'ne konne albillicho hee'reemmo heeshshorano timirte ano gude danchu damoozi iilliero baqqa hee'reemmo yeemmoti aamiro'yara jawa xirate heedheenna innilla xa bizinesete anje ka'noonnilla raa yaano. Anino ani baxaxxumma garinni noo'ne aqimenni ha'neemmote ka'uro saamuncho qibaatichora umo fixxidhe affu gede ikkite doogo fulte hadhaakki gede affu gede laalibala ikkitaakki gede uminsanninni ka'enti doogote fulte rabbashshaakki gede shonkoora inteemmo turo shonkooru saante uunay dogisiinsay hattoonni badandaa hee'noyinsa. Noonse maana haashi'neemmo turo saamunchusa fushshine uunanni umonke mudhineemmo turo fushshine uunanni. Baalunkunni hajo tini ane hajooti ane qaaqqooti godaanaho fule kaenti galanno yitaawota ጭምር ወረዳho ወረዳ gashshe noohu ane qansichaati woyim ane qaaqqooti yaanno garinni hatte likkenni lae xissiisire kaentinni konne qarra woradisi garinni yaate qarra tirate jawa yaw jawa millimmo woyim jawa sharro assa hasiissaataati heedhanno. Tennera kayinni muli barri giddo wona kayiseemmonte gede baalante woraddanni gashshanna noowa ጸጥቱ መዋቅር noowa ninke መዋቅር noowa rosu fayyimma gibirinnu ጭምር noowa wole halamaano noowa jawa battala kalanqeemmo yitaati ፕሮግራም noonkena kuriuu kajinshe amandummoro ምናልባት qarra noo gedeenni qarra tirreemmo yitaati diheedhanno yaatini lophitino gobbara tini mitiimmubba no. ነገር ግን ajishate looso loonseemmo daanno yitaati heedhanno. Sidaamu televizhiine shoolu diri albaanni tenne hajo aana qixxaawo qixxeessite hajo la'annonsa bissa hixamanyite loossanno gedeno illacha worte leellishe sa'inoti qaangannita ikkitanna techo wirro fullummo woyteno xaano soorro didaggino. Xaano qaaqquullu wedellunna jajjabbu doogimaro fulanni no. Doogimaroho heedhanno qaaqquullinna manni heeshsho xaano jawa dagoomitte yaaddooti. Xaano illacha hasidhanno yaaddooti. Keeru baraarunni.